So for today's video, mga kauraynon, kumadi na liwat ako ha Catbalogan. As usual, kakulop pa talaga ako kumadi, ngan yana ko la talaga na-upload. So, kauraynon, kumadi ngay-an ako para makapag-payout han kanan scholar nga kan Bugo Panhatag ngadi han mga igkasi ko mga estudyante. So, kumbaga, usa ako nga mga natagan ngan nabuligan niya bisan kon sugad la an kantidad, dako na gihap kabulig iton para ha amon. So, syempre, habang nakadto kami nak mga classmate, ako gud an nangunguna han pila. Dara kay makasi-kasi gud di iyo kauraynon. Waray gud awod chars. Joke la. Syempre, tungod kay harayo kami, para-paraan din para diri gihap maurhi. So, pagkaabot nakon ngadto, han nag-aasikaso han mga papil, sad to say, mga kauraynon, waray ngadto nak mga documents, agidoy, akala ko nabibido na ak han akon pagkadto. Pero dara kay maabtik adton amon coordinator han Calbiga. Pa-shoutout ngay-an ko Ma'am Rachel nga bumulig ha amon. Damo po nga salamat ha imo. So, ginpapag-filled up na la otro kami han form, then ginpapag-xerox han amon ID. So, ewan ko ba, mga kauraynon, super blessed kami kakulop kay han amon pagpa-xerox, ginlibre la kami ni ma'am nga empleyado didi ha Catbalogan nga naka-assign po hiya didi ha may government office building. So, pa-shoutout po talaga ha imo, ma'am. Damo po nga salamat gihap han imo pagbulig han pagpa-xerox ha amon. So, unta, damo pa talaga an sugad ha imo nga kabuotan ngan nagaatimar nga nanginginano han mga sugad ha amon nanginginihanglan hin bulig. So, damo po nga salamat ha iyo. So, pagkahuman namon, bumalik na kami para makapag-comply han amon mga requirements para gihap makapag-payout na kami han amon kukubrahon. So, waray makapag-iha, habang nagpipila kami, is nakapagpirma na ako para han igpi-payout na nakon. So, makikita niyo, mga kauraynon, nga madali ngan makuan an ira mga proseso. Ngan kahuman hadton, nanhatag gihap an mga staff ni Senator Bong Go hin mga t-shirt ngan bola. So, usa gihap ak hadto nga naka-avail han ira ginahatag na mga t-shirt. So, damo po nga salamat ha iyo nga natagahan gihap ako. So, kahuman hadton, mga kauraynon, nakapag-payout na po kami, ngan lumakat na gihap kami para mamasyada. So, makikita niyo nga nagbaktas la kami pakadi ha Novo para gihap makapagliaw-liaw gihap kami, kay diri man gihap kami agsob nga kumadi. Kumbaga, may mga importante la talaga once pag nakadi talaga kami hini nga akon mga sangkay. So, makikita talaga niyo nga nag-i-enjoy gihap kami bisan kon ngada la. So, kahuman namon mamasyada ngadto ha Novo, kumadi na ngay-an kami ha Mang Inasal para kumaon. So, nagkita anay kami han mga amon o-orderon, then, syempre, para gihap makapag-decide kami kon ano namon kakaunon. So, yun, nakabiling na kami. Ako gud an nangunguna dara kay pinanggugutom na gud man dara kay waray gud man kami manmahaw bago kami magsingada. So, makikita talaga niyo, mga kauraynon, nga duro gud man an amon gutom kay ngada talaga, mga kauraynon, bago kami magsingada, as in, nagpabalik-balik anay kami dara kay punuan talaga an mga kaunan. So, yun. Habang nangangaon kami, syempre, kwentuhan gihap nga malipay gihap kami nga nakakada gihap kami nga nakapag-bonding kami nga magsarangkay. So, kahuman gihap, mga kauraynon, kumadi liwat kami para mamasyada otro. Syempre, makikita niyo, mga kauraynon, adi nga akon mga sangkay. Dara kay diri kon hira nakaka-feel nga tagan. Idi syempre, pati liwat ako. Ngan syempre, mga kauraynon, kahuman adto, umuli na kami. Ngan pa-shoutout ngay-an gihap han konduktor han bus nga nakilala gihap ako niya nga usa gihap hiya nga followers ko. So, damo po nga salamat. So, amo la ngay-an adto, mga kauraynon, comment, like, and share, and pa-follow na la po. Damo nga salamat po ha iyo. Bye-bye!